Walang biyahe, ano? Isa pa, naglalaro din, oh. Habang walang biyahe, ganyan dapat. Sige, bet. Magkano bet mo, pre? Dos lang? Dos lang. Sandaan, tumubo na. 136 ka na. 134 na, oh. Ina mo, times 5, times 15. Yung isa doon, pumisto na, oh. Habang ano, kakatapos na ng ulan. Oh. Yan, oh. Nabawi na. Nabawi na. Okay, banat. Nabawi na, magkano na lang? 100 plus. Tsaka times 1. 4 lang. Times 15. Tay, tatlo. Wala na. Nabawi na yung panalo. Buhay rider. Kaya na magbigay ah. Ayan na. Ayan na magbigay. Oh! Tatlong ulo, tatlong ulo. Tatlong ulo. Patay. Times 1 lang ang po. Big one. Tangina, tatlong ulo yun, 17. 17 pesos lang ang binigay. Well, go, well. Hindi pa nag times 5.